Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat kalian yang telah mengklik video ini. Semoga rezeki kalian selalu diberikan kemudahan dan berkah dimanapun kalian berada. Nah guys, video kali ini saya akan mengupgrade prosesor saya yang mana sebelumnya menggunakan Ryzen 3 3200G dan saya akan menggantinya dengan Ryzen 3 3100. Yang prosesor ini tidak memiliki VGA ya atau GPU karena saya sudah membelinya, yaitu VGA dari RX 570 ya, Sapphire Nitro Plus RX 570. Karena memang sebelumnya saya sudah menggunakan RX 570 ini disandingkan dengan Ryzen 3 3200G. Dan nanti ketika selesai pemasangan saya akan memberikan kepada kalian ya perbandingan ketika bermain game menggunakan prosesor Ryzen yang 3100 dan 3200G nya. Oh ya. Dan untuk coolernya di sini saya menggunakan GMAX ya, dan 400 Pro. Oke, tanpa banyak bicara, saya akan langsung saja memasang prosesor dan coolernya. Oke, yang sini saya akan buka terlebih dahulu prosesornya. Nah ini dia ya, Ryzen 3 3100. Oke. Dan untuk motherboard yang saya gunakan di sini, saya menggunakan ASRock B450M ya, masih motherboard yang lama, dan ini sudah saya update BIOS agar support gen ketiga. Dan untuk pastanya di sini saya menggunakan Artix MX4 ya. Diusahakan ketika memasang seperti ini, obengnya itu harus sudah ada magnetnya ya, karena kalau tidak magnet dia akan jatuh dan masuk ke sela-sela. Ini itu akan mempersulit kalian ketika pemasangan. Oke guys, ini sudah beres semuanya ya. Cooler sudah terpasang, prosesor semuanya sudah terpasang. Tinggal nanti pengetesan menggunakan monitor. Oke guys, ini dia ya, PC-nya sudah saya nyalakan dan alhamdulillah berjalan dengan normal. Dan bisa dilihat di sini ya di BIOS-nya. Dan ini sudah saya overclock ya, RAM-nya. Yang tadinya RAM itu bawaannya itu 3200 MHz dan sudah saya overclock ke 3200 karena yang saya baca dari situs motherboard ASRock-nya dia hanya sampai
ke 3200 ya untuk kecepatan RAM. Dan untuk kapasitas RAM-nya sendiri itu 32 GB. Dan untuk di sini untuk CPU-nya ya sudah terbaca AMD Ryzen 3 3100 ya 4 core, dan sudah saya OC juga ke 4 GHz yang mana tadinya itu 3,6 GHz. Terus untuk voltase yang saya gunakan pas saya OC itu 1,1 ya. Dan untuk yang RAM voltasenya itu saya gunakan 1,35, dan untuk timingnya di sini 16, 20, 8, dan alhamdulillah itu ya berjalan normal. Nah, di sini saya menunjukkan ini dia sudah masuk ke aplikasi CPU-nya, dan core speed-nya sudah 399, itu menandakan dia 4 GHz. Terus untuk grafiknya saya menggunakan RX 570, memorinya dual 8 GB dan sudah 3200. Oke. Setelah ini silahkan kalian lihat ya perbedaan ketika saya bermain game menggunakan Ryzen 3 3200G dan menggunakan Ryzen 3 3100. Oke guys, itu dia tadi ya performa perbedaan ketika saya bermain game ketika menggunakan Ryzen 3 3200G yang dipadukan dengan RX 570, dan yang sekarang RX 570 dipadukan dengan Ryzen 3 3100 ya. Kalian bisa membedakan FPS dan juga perbedaannya. Nah guys, mungkin hanya sampai sini ya video upgradean PC pribadi saya. Ya, kurang lebihnya mohon maaf ya apabila ada kesalahan yang saya sampaikan kepada kalian, tinggalkan di kolom komentar. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.